gha rre nẹ, Osa gha bọ yẹn o. Ọba asọn, ọba avan. Elekhu ne rhie gie uwa na khin, ne uwa lahọ ne uwa ya kha khama. Irẹn ne ọ ghe Imudia, a i do tie ẹzọ ma uwa, rhunmwuda ẹki ne ọ ma rẹn ne egbe ne ọ ye ore mwẹ do. Ọ fe nẹ nian, ọ ye obọ mu erhan, ọ na ye obọ mu irhi, ọ wẹ emwi mwẹ emwi ne irẹn khin. Ọ ghi na do bẹghe ẹre wẹ ovbi mwẹ ghi ọre. Ẹ i na ghi tubu uwa dee ne uwa la ne uwa kha khama. Ọ gha re erha iran tie vbe ẹghẹ ne iran na da suẹn, wa i zẹ orhu nẹ gbe o. Ẹ o ye ye, ẹ i rriọ, ọ na wa ho ovbi mwẹ kẹkẹ ọmọ. Wa i gie ẹvbo egbe miẹn itohan vbe obọ ivbi agbọn. Emwi ya fẹẹfẹẹ, ya fẹfẹfẹ ne ọ họẹn, wa ya ye ya bọ si otọ. Wa i gie itohan tohan ẹre, wa i gie lekhu lekhu ẹre. Imudia na wa ho ovbi mwẹ, ọ na ho ukpọmọ ọkpa ne ọ biẹ nẹ, rhunmwuda wẹ ọ fe nẹ. Rhunmwuda ọmọ ne ọ ma ru ẹmwẹ ọnrẹn nii, wa i gie aro egbe miẹn okhuo ọvbehe ne ọ khian biẹ nẹ. Vbene I tae, erriọ uwa gie a ye, erriọ uwa gie a ye vbe asọn, erriọ uwa gie a ye vbe avan, erriọ uwa gie a ye vbe avbiẹrriọ rre. Ẹ ọ zẹ I na do gbele ekhukhu na nian na do rhie gie uwa vbene I gba ẹre na. Vbe ekhukhu na wa so na, vbene ọ ghi do miẹn na nian, wa gie ẹdagbọn iran do miẹn vberriọ o. Ọna emwi ne I ru uwa re ne uwa la ne uwa wẹ nẹ, wa sẹtin wẹ ọna mẹ, ẹdagbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ, ẹ i khian ya gu uwa ne ọ ba asọn ba avan. Wa la vbene I tae, erriọ uwa gie a ye vbe asọn, erriọ uwa gie a ye vbe avan. Vbene ọ wẹ irẹn wegbe Imudia, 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 igba ẹ i tie ruẹ, I ke wu eha gha ke emwi, ẹ i de hiehie, ne u wegbe ni, erhan ne ọ wegbe a ya khu fi ẹgbẹda, ẹ i na wẹ ne I do gba ruẹ ye emwa, ẹfe ruẹ ya fẹ ne u wu mwẹ, ẹ i do gba ye emwa na na. Wa wegbe miẹn itohan vbe obọ okpia, wegbe miẹn itohan vbe obọ okhuo. Emwi ya fẹ ne u mwẹ, ẹ i do gba ye emwa na. U khian rinmwian evbare, eke ne u rhirhi ya la, ọ kha kha to kpokpo yọ. Amẹ ne ukpabọ khiokhiọ lẹ, ne ọ ta, erriọ uwa gie a yo, uwa gie a ye vbe asọn, uwa gie a ye vbe avan, uwa gie a ye owiẹ, uwa gie a ye ota. I ru ẹre nẹ nian, I fi ẹre fi ẹzẹ, u wegbe miẹn ọbo ne ọ khian rhan ẹn. Ne I ta ẹre ọ khian ye, wa viọ ebe ne ọ tọn ba mwẹ, izabaku ne u gbe mwẹ. ye na. Osarọri. Koyọ. Ma de hẹn mu wẹ. Osirọ, osirọ. Ẹ? Ẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Mudia, mudia, di hẹn ne uwẹ khae. The 60 feet container. Yes. Eh? Di hẹn ne ọ rre uwẹ, ne iran na vbe search ẹre. Ẹhẹn. The customer. Listen, Daniel. Igho mwẹ gue wẹ, the customer na di hẹn yi. Igho mwẹ gue wẹ. Look, khama agent mwẹ ovbi Yoruba ni, Adebayo. Wa kobọ kugbe, igho mwẹ vbe gu wẹ, igho mwẹ gu Adebayo. About 2, 3 million naira gu wa. Wa settle customer, you no care buy here. Bu mwẹ a die Ẹdo. Wẹ ni tama wẹ. Wẹ wo. Iran wẹ ya rhie igho. Thomas ẹ. Ha? Uwẹ. Hello. Hello. Saro. Iwu. Iwu wa fo. Ihẹ, igho, imoto, ẹfe mwẹ ya fẹfẹfẹ. Kai, ẹfe mwẹ ya fẹfo. 60 feet container. Ọna ẹ na take easy at all, baby. Ai! Igho, ihẹ, igho ni mwẹ ya fẹ vbe account mwẹ vbe ebo. Ẹ ya di hẹ, ọ rre uwu container ni. Obọ mwẹ vbe owẹ vbe ọfọ. Wa do. Ọkọyọ. La, ima do miẹn. Mudia. A gbe ibata la wọn. Okaro na khin wa ya rre na. A ghe ya wẹ. Mẹ nọ, sokpan ovbi mwẹ khian ghe emwi na. Ẹkpọkpa ẹ i ya ghe emwi, u je ye otọ. Otarriẹ yi ghẹ, otarriẹ emwi, a rhie emwi ye emwi re. Ọgọ wa dian imẹ khin. Agbakọkọ wa do. Mẹ, u nian ta. Lele. Imudia ne ovbi mwẹ, wa miẹn ẹre. Ma wo. A wẹ wa miẹn ẹre, ghe egbe kan ruẹ na. Wa miẹn ẹre. Wa miẹn ẹre. Ọ wẹ u rre abọ ne uhuẹn, u rre abọ ne evbibiẹ. Ọmọ, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu na, obọ ruẹ ọ ya si. Obọ ruẹ ọ ya si. Ave a ma ghi ha, ọ ne emwa rre. Ọmọ. Double. Iko ne iran ko kha wẹ iran ya obọ si otọ levba sẹ evba. Ne a do miẹn isi kha wẹ ya rre ẹbiẹ miẹn ke ọkpokpo. Hell! Osanobua, I die. I tae. La ru tama. La, ese emwi ọkpa na i mu obọ, na na miẹn wẹ keke na kẹ. Ese rhọkpa rrọọ vbe a ru, ẹre ọ na khian ru yeye. Evba vbene a ve erriọ ha, ọ le ma rre ne wẹ yọ ha. Vbene a ve erriọ ha, ọ na ya dekọ vbe okhuo. Ọbo ma rẹn, obọ te yeye. Emwi rhọkpa rrọọ na ru yọ. A de miẹn emwi igho yeye. Ẹ o, ọnii vbene uwẹ miẹn emwa agbọn na sẹ rhunmwuda obọ ya si. Baba. Ọse mwẹ. Baba, lahọ wẹ ese rhọkpa. Wa mẹ gu wa wa kpa mwa rre. Baba, lahọ. Emwi vbe rrọọ, Emwi rhọkpa rrọọ na ru. Akoko gba wẹ ne uwa rhie igho ne uwa kpa, rhunmwuda ya guan egbe na na. Ẹmwẹ vbe khẹ tama uwa. Wa rhie igho ne uwa kpa. Baba. Gia wẹ na kpa. Wa rhie igho wa kpa, wa mu, ọ rhie igho. Wẹ ya miẹn ẹsọ ni ma kere. Wẹ ma rẹn ghẹ tuan, iran ka do gu ẹguan nene u gia kpa. Baba. Ẹ tọ yẹ. Baba, lahọ. Wa mu emwi na ye evba rre. Mẹ ma mẹ, eso kpa nọ, ne mo ba wẹ. Ikhuọnmwi. Ọ wẹ, ọ wẹ, wẹ. Ikhuọnmwi. Ẹ ma rre ba. Igho egbe mwẹ kan, ikhuọnmwi. Lahọ wo wo, lahọ ikhuọnmwi. Iran do gu ẹguan nẹ, gia kpa. Ọna ma sẹ. Wẹ emi ka na miẹn ese zọdẹ. Egbe na wẹ mẹ. Ikhuọnmwi, na ọ ka rre. Ẹ si ọ lọghọ. Ya, ota ye kọ ile. Agbọn khin, agbọn na na ye ma miẹn ota. Sisi mejo, ẹlẹra mejo sakalẹ. Àwọn bá wa sakalẹ wa ti wa bá wa si sọjí. Ẹlẹra mejo, sisi mejo, ẹlẹra mejo sakalẹ. Holy Gabriel, Holy Michael, Holy, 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 Holy. Ja Jehovah, Ja Jehovah, Ja Jehovah. Emwi ya fẹ fẹ roro egbe, dede na, ẹ ma khian fa ne ya otọ. Iwinna ya fẹ fẹ roro egbe. Ẹdẹnẹ na ma khian fa ne ya otọ. Ekekeke ne sunu ya mu ẹgba. Ẹdẹnẹ na ma khian fa ne ya otọ. Hallelujah. Ẹdẹnẹ na eke. Ẹ la ẹko, ẹko la wowo. La o, imẹ nọ diọn nọ. Emwi ya fẹfẹfẹ, keke ne ghe na mu ẹgba, kẹdẹ nene ma rhan wẹ ye otọ. Ma rhan wẹ ye otọ. Holy Michael, Holy Jireh, Holy, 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 Holy Jireh, Holy Jireh. Yes, yes. A wẹ ya nẹ. Ma rhan wẹ ye otọ keke, keke, esu ne ọ rhirhi mu ẹgba. Ma rhan wẹ ye otọ nẹ yan. Ya kẹ ya miẹn igho mwẹ nọ kẹ. Akhuẹ, akhuẹ la, akhuẹ. A vbe fi akhuẹ a? A wẹ khuẹn, a wẹ khuẹn. Ẹ o. Ma rhie vbe akhuẹ. Ẹhẹn. Ma rhie miẹn ota. Ota, ota. Ẹ, ma, wa gbẹn tama Holy Michael ne wa nọ igho. Ẹhẹn. Ma rhie, ma rhie. Ma rhie do miẹn ota. Holy Michael winna iwinna na. Ẹ khama, ẹ gbokun khama. Holy. Ẹ o, la o. Ma rhie ota. Ma rhie ota. Mẹ, nu wẹ a wo ya, nu ya. Ma rhie ota, ẹ o, ma. Ama. Iwinna nọ. Ẹ, ya ye tama ọmọ, wa ma rhie gun ẹvbo ta o. Ma wa rre. Holy Michael. La. Holy Gabriel. La, la, la. La, la, Holy Jireh. La, o, o. Holy El Shaddai. La, la, la. Ẹ ya rre wan. Iwinna nọ winna kpọlọ gbe, nu wẹ ya ye nọ disturb ẹre ma. Awọsi. Wẹse. Ọma. Wẹse. Wa ya viẹ emwa rre o. Ẹ, wa vbe hẹn iwinna, iwinna ne uwa. Wẹse, baba. Holy Michael. Ẹrerhan meje, ẹsisi meje, ẹrerhan meje, sọkalẹ. Àwọn bá wa sọ̀kalẹ̀ wá ti wá bá wa sì sọjí. Ẹrerhan meje, ẹsisi meje, ẹrerhan meje, sọ̀kalẹ̀. Hey. Mẹ ghe iran na yi. I ma dan na ni. Vbene I si wan sẹtin, iran ma sẹtin vbe rhie igho ẹre mẹ. Oh. Te te irẹn wẹ iran na ye. Iran lele iran rre. Avbe ọguọmwadia dia ne a ya mu iwinna na na. Ayọn ne ọ deghẹ mu gu ọdẹ na, wẹ ne ọ mu. Mẹ vbe mu ọghe ebo rre. Eya ya khin. Wẹ wẹ ne wa ke egbe rra vbe iyẹ dee na. Ẹ wa rhie do mobọ wẹ vbọ. Ẹ ma ye dẹ gbe nọ kan nẹ, wa ne didi rre dia ma. Ha? I do rhuan mwẹ. Aboghian. Baba, contractor a rre vbe Monday. Ma na wa do, na do suẹn iwinna. Ẹ ya renovate owa na hia. Vbene u ta na? Ah, ro, bọ wẹ, Isẹ. Wa ye ọkpa otọ ma nọ. Isẹ. Wa ye eva o, ọ ghi din. Isẹ o. Ah, ovbi mwẹ ya biẹ bun nuẹn. Isẹ o. I ma kpọta yọ yeye. Sokpan ọkpa nọ. A ghẹ ye obọ kan ye oko owa ne ọ rrọọ. Wẹ wẹ, evba ni ẹ ọ gu ẹbọ mwẹ yi. Kevbe emwi ya fẹ ne ọ lele mwẹ rhie agbọn. Ẹ ọ gu ẹbọ. Ẹbọ ọkpa yan ini. Ẹ, ọ si mwẹ ke egbe ọvbokhan wa dee, I te do wan sẹ emwi hia na vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹ i vbe ya khakha yọ emwi hia fẹ ne ọ sunu vbe ovbi agbọn kherhe ne ima wa ye na. Mẹmẹ. Wa zẹ uwa ma na mu ọdẹlẹgie rre? Ọdẹlẹgie khian ghi kpa nẹ, ẹ ghi rhie ọmọmọ nuẹn. Ẹmwata. Hey! Vbene a wa guan na, ọdẹlẹgie rre college vbe Ẹdo. Hey! Ovbi ẹtu giẹn ne mẹ ni. Wa wa ya mu fi college vbe school. Baba, ọdẹlẹgie, ọ ladian vbe okaro vbe school ya fẹ. Ẹmwata. I na vbe rhie ovbi ebe nẹ ne ọ ya ye school, ẹdẹ ebe. Ọni ebo tie scholarship. Ẹdẹ ebe, ẹdẹ rhọkpa. Ovbi ni mama vbe vbe. Ide o, baba, ide gun, ẹ mu ẹre moto. Egbe wo, egbe ma de, ọha na, oni ẹwa. Nẹrẹ, a ghi gualọ ikuebe rọ nia. Ebe. Ẹhẹn. Afianma rrọọ. Gbe a rra ẹ. Ẹ wa rre. Na mẹ gualọ ebe ne u gi iran viọ lele egbe. Iran sotọ iran ya. Ya sunu nẹ ne iran sa nẹ. Ẹhẹn. Ya gualọ ebe na bi nẹ lalọ. Ẹhẹn. Baba na. Ẹ wa rre. Orhuan. Orhuan ni igho. Ọmọ Osanobua ye. Emwi ya fẹ akpọn vbe odua. Ne I ghẹ do mianmian. I ma kpẹ na la gun odọ, gun gualọ emwi kherhe rhie ne uwa ne uwa ya lodẹ. Ẹhẹn. Viọ gbe yi na. Baba, ti werriẹ ka. This time, mo le pa ri ọgbọ. Ẹhẹn. Baba. Iran te vbe dẹ iran rre. Lele emwi mwẹ ne u gie vberriọ wẹ nuẹn. Iye, eke ne ọ na rre ne ọdafẹn mẹ ọ rrie na. Iya, a ta vberriọ vbe mwẹ. Ah, lare, lare, lare. Mu vbe sa ku egbe. Ah, a ta vberriọ o. Ota gha bọ hian gbọn hia, ota hiẹn khọile ne ma gbọn khin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre ne Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, ota hiẹn khọile ne ma gbọn khin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre ne Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian gbọn hia. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre ne Osa gha. Tọ, Imudia. Tọ, Imudia. Iye ọdọ ni ghe. Wẹ rẹn ọmwa na? Wẹ rẹn ọmwa na? Ọkare. Ota gha bọ hian gbọn hia, ota hiẹn khọile ne ma gbọn khin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, Ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, bọ hian. Ota yẹn kọile ne ma bọ hin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre. Ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, bọ hian. Ota yẹn kọile ne ma bọ hin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre. Ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Oh, Lord. Ota gha bọ hian, bọ hian, ota yẹn kọile ne ma bọ hin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, bọ hian, ota yẹn kọile ne ma bọ hin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, bọ hian, ota yẹn kọile ne ma bọ hin. Agbọn na na ye ma miẹn ota gha rre, ota gha rre nẹ Osa gha bọ hian o. Ota gha bọ hian, bọ hian. Tuan tama mwẹ. Ọmwa fẹ wa wi mwẹ. Ya wi wẹ. Mẹ ne mudia, wi wẹ ni Tuan. Tuan, Tuan sẹ mwẹ fua. Tuan. Tẹbitẹ tẹgho yi, ọ wẹ khin. Nene ẹvbo ebo ni rrie, ọ ghi ma vbe wẹ nọ. Ọ ghi mu ọkpa. Tuan, sẹtin wi wẹ. Ota agbọn na. Wa nọ iye wẹ ni lotọ ni. Orhiọn ọkpa ẹrọ. Ọ khian te ta ne mẹ ne mudia mẹ miẹn wẹ ni Tuan. I ma mwẹ mwẹ. Sẹtin mẹ miẹn. Ẹ i ru ni. Vbene nọ takpa. Uwẹ ghi ho ne u ya gbe izaba ku ye ima otọ. Vbene ọ ghi ye na. Ba ẹvbo owa ne Osanobua. I sẹtin ye Itohan gbe izaba. Baba, oghọghọ ke oghọghọ ne imẹ mwẹ vbe ẹdẹ agbọn mwẹ, Itohan na ẹre nọ. Ọfumwẹ khian nọ mẹ, de I ma ẹse ne Itohan ru mẹ. Baba, ẹvbo ni rhie na, rhunmwuda ọmwa ne I na khian, rhunmwuda Itohan kẹkẹ vbe akpa ne ọ rre ẹko ẹre na khian. De I ma ẹse ne Itohan ru mẹ, baba. Oya nọkhua nọ mẹ. Levba sẹ evba ni, uwu ẹre ọ khian mu ku ima vbe ye otọ. What high? That I ghi ma ku ima eva sẹtin gha rrọọ, I sẹtin rhie.